17 мартъийы 100 азы сӕххӕст Гасситы Знауыр Никъалайы фырты райгуырдыл. Нӕ республикӕйӕн ацы бон нысаниуӕгджын датӕ у, ӕгӕрыстӕмӕй уый цытӕн паддзахады ӕмвӕзадыл бацӕттӕгонд ӕрцыд официалон мадзӕлттӕ дӕр. Зӕгъӕн ис, цардивӕнтӕ ирон адӕмӕн дзӕвгар политикон гоймӕгты фенын кодтой. Уыдоны хсӕн йӕ куырыхон ӕмӕ зонынджын политикон зондахастӕй Гасситы Знауыр хицӕн кодта бӕрӕг. Йӕ дуджы адӕймаг, кӕд цы йӕхи снывонд кодта йӕ нацийӕн, йӕ бӕстӕйӕн, нӕ тарст йӕ цӕхгӕр политикон позицийӕ. Принципиалон уыд йӕ адӕмӕн пайдахӕссӕг уынаффӕтӕ. Гасситы Знауыр ныгӕд ис йӕ райгуырӕн хъӕу Дзауы районы Бузалайы хъӕуы. Нӕ республикӕйы разамынад ӕмӕ парламенты депутаттӕ цыдысты бынатмӕ ӕмӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой йӕ цыртыл. Гасситы Знауыры лӕггӕдтӕй райгуырӕн бӕстӕйы раз банысангонд ӕрцыдысты бирӕнымӕц хорзӕхтӕй. Уыдоны хсӕн кады нысаны орденӕй ӕмӕ паддзахады стырдӕр хорзӕх Уацамонгӕ. Бирӕнымӕц майдантӕ ӕмӕ ордентӕ йын баконд ӕрцыдысты Советон Цӕдисы политикон царды архайдӕй дӕр. Нӕ паддзахады парламентаризмы патриарх Гасситы Знауыр Николайы фырты юбилей цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд парламенты ӕмбырдты залы. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты парламенты депутаттӕ фыццаг ӕрсидтӕй ӕстӕм ӕрсидты онг, хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, куыстуӕттӕ ӕмӕ организациты уӕнгтӕ. Афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр. Цытджын мадзалы раныхасуӕвджытӕ ӕмхуызонӕй сӕрыстыр уыдысты нӕ адӕмӕн сӕ тыхст ӕмӕ зын дуджы Гасситы Знауыры хуызӕн политиктӕ кӕй нӕ бауагътой цудын нӕ национ идеологи, рухс фидӕнмӕ тырнгӕ кӕй арӕзтой раст бацамындтытӕ ӕмӕ кӕй хастой хъӕугӕ политикон уынаффӕтӕ, уымӕй. Знаур Николаевич – это имя, знакомое каждому из нас. Он был подлинным политическим лидером, настоящим патриотом, отдавшим много сил ради Южной Осетии. От защиты проекта Транскавказской магистрали до установления межгосударственных отношений с Российской Федерацией. Его участие во многом определило ход важнейших событий истории нашей республики. В период суровых испытаний и вызовов, стоящих перед нашим народом в период становления государственности, Знаур Николаевич с его образованностью и управленческим опытом продемонстрировал мудрость и преданность делу. Его усилиями строились связи с Россией и утверждалось общественное согласие, что было жизненно важным для обеспечения стабильности и развития республики. Заслуги Знаура Николаевича Гассиева поистине невозможно переоценить. Однако не только политические достижения делают Знаура Николаевича Гассиева знаковой фигурой. Отличавшие его человечность, скромность, простота и доступность вызывали всеобщий авторитет и широкое признание. Мы с вами сегодня, конечно, в большей степени часто говорим о новейшей нашей истории и о вкладе Знаура Николаевича именно в нашу историю за вот этот период. Но я лично помню годы, когда он работал и возглавлял отдельные ведомства, тогда областного уровня. Это и структуры, которые тогда были. И запомнились слова отца моего, который тогда принимал участие, присутствовал на тех вот мероприятиях, которые проводились. И знаете, он всегда говорил о том, что Знаур Николаевич, мол, удивляет своими познаниями всего того, чем он занимается. Для себя я пришел к такому вот мнению, для себя лично, что самая сильная сторона Знаура Николаевича все-таки было то, что он всегда был со своим народом. Знаур Николаевич был награжден многими государственными наградами и Южной Осетии, и России. И для себя я считаю это событием большого значения, что лично я в 2013 году вручил ему орден дружбы за заслуги, которые у него имелись бесспорно. А вот в день 90-летия, 17 марта 2015 года мы его наградили высшим воинским орденом, высшим орденом Пацамонга за особые заслуги перед нашей Родиной. Знаура Николаевича ценили и в Южной Осетии, Знаура Николаевича ценили и в Северной Осетии, и далеко в целом за пределами Осетии. История кудönön кӕны взонг паддзахад кӕддӕриддӕр лӕмӕгъ вӕййы ӕддагон политикӕйӕ. Ӕхсӕн паддзахадон ахастыты бындурыл Гасситы Знауыр нымадта Уӕрӕсейы Федерациимӕ бастдзинӕдтӕ. Йӕ раттӕг адӕмы сомбоныл хъуыдыгӕнгӕйӕ сӕйрагыл нымадта иудзинад, иу хъуыды, иу фӕнд, ӕрмӕстдӕр рухс фидӕнмӕ афтӕ ис тырнӕн, зӕгъгӕ. Даже сухое изложение фактов профессиональной биографии Знаура Гассиева говорит о многом. И в первую очередь о том, какой необычной был советский период биографии Знаура Гассиева, советского и партийного деятеля. Ведь если мы посмотрим на биографии тех времен, советских времен, наших партийных советских деятелей, то в основном их биографии обычно напоминали некий своеобразный путь наверх. От одной высокой должности к другой еще более высокой должности. У Знаура Николаевича же советский период биографии представлял какие-то стремительные качели, где взлеты перемешивались с падениями. Основная причина этой особенности была в том, что он никогда не боялся четко формулировать и отстаивать свою позицию, даже если это было чревато конфликтом с вышестоящим начальством. Знаур Николаевич был одним из тех, кто активно отстаивал идею строительства Русского тоннеля, здесь сегодня уже об этом говорили, и будучи убежденным сторонником объединения Осетии в составе России, в период хрущевской оттепели настойчиво продвигал эту идею. В результате он был снят с должности и достаточно долго нигде не мог получить работу. И это в советский период, я еще раз подчеркиваю. Тореза курцахстой, уӕд загътой мӕнӕ мӕ размӕ чи ныхас кодта, уыдон сӕргъ слӕууыди паддзахадӕн, республикӕйӕн ӕмӕ йӕ куы ӕрбакодтой, уӕд мах ӕвдисӕн стӕм, иууылдӕр хӕуыдыстӕм. Ӕмӕ сыстади, ныххудтис ӕмӕ афтӕ адард кӕн дӕ куыст. Мӕнӕ дӕ дӕгъӕлтӕ. Иронау сӕ загъта, адард кӕн дӕ куыст, мӕнӕ дӕ дӕгъӕлтӕ. Ӕмӕ ныттыхстис. Уый мӕ размӕ загътой, уӕддзӕгӕн алкӕмӕн йӕ бон нӕ бауыдаид уыцы бынаты бадгӕйӕ, алкӕмӕн йӕ бон нӕ бауыдаид ахӕм зӕрдӕбынӕй хафта райс Дорезы ӕмӕ зӕгъгӕ дарддӕр дӕ куыст акӕн. Фӕнды ма мӕ уый зӕгъын ноджыдӕр, мӕнӕ мӕ размӕ дӕр загътой, ӕмӕ уыцы 1996 азы Гобозты лӕппу сӕ загъта, фӕлӕ хӕст нӕ рахъӕр кодта. Уӕд конституцийы бахастой, уӕд мӕ уыди парламентон къухдариуӕггӕнӕг. Ӕмӕ гъевӕд та рахастой фӕндон, цӕмӕй уа президентон. Ӕмӕ рацыди. Йӕ бартӕ рывӕрдта ӕмӕ рафардӕг. Ӕз ахӕм парламенты нӕ уыдзынӕн, зӕгъгӕ. Зӕгъӕм, афтӕ мӕ карз хъуыддаг бакодта, мӕ ма афтӕ кӕсы, мӕ раст бакодта. Уымӕн ӕмӕ дадӕм дӕ фарсмӕ кӕд не рбалӕууыдысты, уӕд уым аразинаг ницуал уыдис. Уый фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, равзӕрстой, ӕмӕ мӕнӕ Гогызты лӕппу цы ныхас загъта, это Парижская коммуна, зӕгъгӕ. Хӕуи диссаг у, уый йе дӕр загъта. Ӕмӕ ма сфӕлхат кодта, фарастӕм ацыдӕр. Ӕмӕ бацыдис. Гасситы Знауыр уарзта адӕмы, кад сын кодта, ӕмӕ йын йӕхи дӕр уарзтой, ӕмӕ йыл ӕууӕндыдысты. Гасситы Знауыр трибунӕйӕ бирӕ зонын нӕ уарзта. Фӕлӕ нӕуи уыди афтӕ тынг аив ныхасгӕнӕг уыди, мӕ ныхас та кодта ӕрмӕстдӕр хъуыддаджы уӕлхъус, зӕгъӕм, мӕнӕ ерын мах саударӕй бадӕм, нӕ разы зыдӕртӕимӕ, уӕд, уӕд ныхас кӕнӕм, уӕд рӕстӕг дӕр тагъддӕр цӕуы. Иван Костовна джынесфӕлмӕсыди Саудги райсоммӕ. Гасситы Знауыр уыди гуманист, Гасситы Знауыр уыди мӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъӕм хаттӕй-хатт. Йӕ маст Евгенӕн афтӕ кӕддӕр спырх кодта, фӕлӕ йӕ бирӕ ныхӕст. Йӕ зӕрдӕ маст никуы нывӕрдта искӕмӕ. Сӕстуарзон уыди, хӕларзӕрдӕ уыди, лӕппынӕдзух уыди фидауынгӕнӕг. Ӕгӕрыстӕмӕй знӕгтӕн нӕ фӕндыди сӕ фыддӕр фыдбылыз. Мӕ зӕрдыл лӕууы 2008 азы хабӕрттӕ, хӕзар дӕр бацыди, мӕнӕ Европы библиотекӕ дӕр бацыди, фӕлӕ уӕддӕр Гасситы Знауырмӕ бацыди, йӕ бинойнагимӕ сӕхи бавӕрдтой, хабадысты кӕдзӕнӕ. Цу нал баззади, къахыдарӕс нал баззади. Чидӕриддӕр ын уыди, мӕнӕ къуындӕг муртӕ дӕр басыгъдысты йӕ фатеры, хӕссарсыгъди. Мӕнӕн дыууын ӕртыккӕгӕм августы Мӕскуыйы ӕрзылдтой, нӕмӕгӕй ссӕут. Ме бацыдыстӕм, мӕнӕ Дзиццойты Юрӕйы сидӕнчытӕ. Афтӕ ербодам мӕншӕн кӕнут. Мӕ дом хӕрзошит. Алчидӕр дом зоны, адам жыз спайда. Мӕ Уӕрӕсейы къухтӕ афтӕ нӕ йӕхӕдӕг дом кумӕ. Афтӕ зӕрдӕ депомӕой, ошхат хӕдӕг кумӕой. Афтӕ весозыкотта машидыста делегация 24 августы Федерацийы Советы Федералон ӕмбырды рабадт, ӕнӕрадон рабадт. Знауыр Николаевич раныхас кодта, мӕ радон ӕгъдауӕй фӕсидти Уӕрӕсейы къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй нын нӕ хӕдбардзинад банымайой. Ӕвшы бон фӕссихор Паддзахадон Думӕйы дӕр уыди рабадт. Ахӕм дӕр раныхас кодта, ахӕм дӕр ӕндӕр сӕм фӕсидти, цӕмӕй нын банымайой нӕ сӕрибардзинад, нӕ хӕдбардзинад. 26 августы Паддзахадон Думӕйы Борис Грызловы кабинеты иу сӕрдар депутатимӕ Паддзахадон Думӕйы дӕр, Совет Федерацийы дӕр мӕ бадтыстӕм, мӕ кастыстӕм. Уӕды президенты раныхас Хуссар Ирыстон Абхазийы тыххӕй мӕ сын банымадта сӕ хӕдбардзинады ӕмӕ йын сӕвӕрдта фидар бындур. Ӕмӕ афтӕ баззади кӕсгӕ Знауыр Николаевич. Афтӕ иу састӕр. Стӕй афтӕ хорз дӕм хъуыстай, зӕгъ, Мӕ загъта бамбӕрстон, уым ферлӕстыстӕм, нӕ фыдбылызтӕ банымадтой нӕ хӕдбардзинад. Мӕ афтӕ бонге йӕ шӕстысы гырмысти, нӕ шастыр фӕстӕфтӕ, хӕйты хӕйдӕрдон мӕ сӕрын хъуыди. Иуырдыгӕй йӕ сорды хъуыддӕгтӕ уыдысты хъӕздыг, иннӕрдыгӕй та йӕхӕдӕг ахӕм цыдӕр тип адӕймаг уыдис, зӕй ныртӕккӕ зӕгъджынӕн, иуылдӕр ӕм уыдис юмор, махӕй бирӕ хистӕр уыдис. Ӕмӕ-иу мах кӕмдӕр батыхстыстӕм, уӕззау уавӕр уыдис, мах-иу кӕмдӕр инӕгӕй хӕлбурцъ кодтам, стӕй ма рӕстӕг ахӕм уыдис, ӕмӕ мӕнӕ депутаттӕ бадынч, мӕ залӕн йӕ фылдӕр хай та бадынч адӕм, горӕты адӕм, хъӕутӕй дӕр-иу ӕрцыдысты, мӕ уыдон бадтысты. Мӕ иу уыдон дӕр схӕлбурцъ кодтой. Знауыр уыдис сабыр, ӕрдӕбон мӕнӕ нӕма фӕнды фӕлхат кӕнын, мӕнӕ сымах рагошов зыдта цыдӕр хъуыддӕгтӕ. Бынтон сабыр уыдис, нӕдӕр паника, нӕдӕр ӕндӕр исты хъуыддаг. Ныхасмӕ-иу йӕ рад куы рхаудис, уӕд-иу уӕздан, ныллӕг хъӕлӕсӕй фӕлмӕн ныхас кӕнгӕ-иу дзырдта, ӕмӕ-иу уый тынгдӕр бахъардта адӕймагмӕ. Мах политикӕ нӕ зыдтам, уый та политикӕйы мидӕг уыдис. Уымӕ уыди фӕлтӕрджинад. Ӕмӕ мах хъуыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй нӕ фарсмӕ ӕрлӕууыдаид ахӕм адӕймаг, размӕ фӕндаг чи басамадзин, чи зӕгъджинис. Мӕн афтӕ раст у, мӕн афтӕ раст нӕу. Мӕнӕ уый та бынтон ӕвзӕр у. Ахӕм адӕймаг уыдис Знауыр, фӕлӕ куыд уыдис, цӕмӕй йӕ бамбӕрстаиккам, Знауыр рӕстытӕ дзуры, уый тыххӕй хъуамӕ рӕстӕг рацыдаид. Иу ныхас загъта, йӕ ныхас фӕрӕстмӕ ис. Итон дӕр цыдӕр загъта, мӕ та фӕрӕстмӕ ис. Афтӕ сабыргай-сабыргай йӕ бамбӕрстам сабыргай, ай мӕнӕ бынтон зондджын лӕг у, ай мӕнӕ нӕхи куы у, ай мӕнӕ раззог у. Парламенты стӕм ӕрсидты депутат Харебаты Ибрагим кӕд Гасситы Знауыры ӕрмӕстдӕр йӕ кады номӕй зыдта, уӕддӕр сӕрыстыр у, йӕ районӕй кӕй уыд, зӕгъгӕ, ахӕм ирд гоймӕгтӕ кӕддӕриддӕр сты нацийӕн номгӕнӕг ӕмӕ сӕ стӕм сӕрыстыр. Ӕвӕццӕгӕн, Гасситы Знауыры кой куы кӕнӕм, уӕд фыццаг нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын байдайы Ирыстоны нӕуӕг историйы ӕппӕты зындӕр ӕмӕ уӕззаудӕр дуг куы уыди, уӕд ирон адӕмы хъысмӕт йӕхимӕ кӕй райста ӕмӕ ӕнтыстджынӕй йӕ фарстатӕ кӕй скъуыддзаг кодта, уый. Хъыгагӕн, ӕз дӕр йемӕ лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ нӕ уыдтӕн, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ чифӕнды дӕр куы райса ӕмӕ йын йӕ сӕрды фӕндаг йӕ сӕст куы рахӕсса, сыкъахсӕфт арӕзта уыдон куы фена, уӕд зын бамбарӕн нӕу, йӕ сӕрд, йӕ хъуыдытӕ, йӕ архайд иуылдӕр Ирыстоны сомбонимӕ баст кӕй уыдысты. Ирыстоны хӕрзӕбонӕн кӕй архайдта. Вӕццӕгӕн уыдис ахӕм адӕймаг, кӕцы адӕймаг зыдта шы аразы, шамӕйӕ аразы, йӕ къахсӕфтыл дызӕрдыг чи нӕ кодта, ахӕм адӕймаг кӕй уыди, уый. Ӕз абон сӕрбӕрзонд дӕн, Джауы район Ирыстонӕн ахӕм кадджын, намысджын адӕймаг кӕй балӕвар кодта, уый тыххӕй. Ӕмӕ Джауы ком вӕццӕгӕн Ирыстоны зӕрдӕ куы фӕхонын байдайынц, уӕд ӕй ӕрмӕст йӕ рӕсугъд ӕрдзы тыххӕй нӕ фӕхонын байдайынц, фӕлӕ Ирыстонӕн ахӕм адӕм кӕй балӕвар кодта, куыд Гасситы Знауыр, Гаглойты Рутен, Джусойты Нафи, уый тыххӕй. Ӕз кӕй ранымадтон, кӕй кой ракодтон, уыдон ӕвӕццӕгӕн абон иу дӕр нӕ суры нал и, фӕлӕ сӕ тыххӕй архайдтой, сӕ тыххӕй тох кодтой Ирыстоны тыххӕй, уый абон сӕры ӕмӕ фидар йӕ къӕхтыл лӕууы. Фидар йӕ къӕхтыл уый тыххӕй лӕууы, ӕмӕ йын шы бындур ӕвӕрд ӕрцыди сӕ куыст ӕмӕ сӕ архайды руаджы, уый ахӕм фидар разынди, ӕмӕ абоны ионг нӕ знӕгтӕ куыд нӕ архайдтой, уӕддӕр ӕй сӕ бон ныпырх кӕнын нӕ баци, нӕдӕр тыхӕй, нӕдӕр зондӕй ӕмӕ нӕдӕр нӕмыгӕй. Уыцы рӕстӕджы вӕццӕгӕн алчидӕр зоны, Ирыстонмӕ шы делегацитӕ сыди, фӕсарӕнтӕй уыдон иу дӕр Гуырдзыстоныл кӕй сыдысты. Ирыстонмӕ уже Гуырдзыстонӕй шы хъуыдытимӕ ӕрбахызтысты, уым сын шы гӕды ныхӕстӕ фӕкодтой. Ирыстонӕн, ирон адӕмӕн сӕ политикон позицитӕ тынг лӕмӕгъ сты, нишы бындур сын ис, ӕмӕ хӕдбар паддзахад аразой, фӕлӕ Знауыримӕ куы аныхас кодтой, уӕд-иу сӕ хъуыды куыд баивтой, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фӕсмон дӕр фӕкодтой, ӕви дӕр вӕццӕгӕн алчидӕр зоны. Йӕ иу интервьюмӕ йын кастӕн ӕмӕ дзы афтӕ загъта, ӕз ирон кӕй дӕн, уый дӕр мын уже стыр кад у. Сӕй ӕмӕ ныхсау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, мӕнӕ кад куы никуы фесафӕм, ӕвзамут нӕуӕд. Вӕццӕгӕн мӕ бон нӕу ӕмӕ мын абон шы фадат и, ӕмӕ ма спайда кӕнон, ӕмӕ мӕнӕ ам Гасситы Знауыримӕ фыццаг созывы парламенты чи куыста, фыццаг созывы депутаттӕн, уыдонӕн бузныг ма зӕгъон. Стыр бузныг уын зӕгъын уӕ куыст, уӕ архайды тыххӕй ӕмӕ абоны Ирыстоны тыххӕй. Мӕ сӕр уӕ разы ныллӕг къул кӕнын, стыр бузныг уын. Гасситы Знауыры юбилейы цытӕн ма паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци дӕр. Уым дӕр бирӕ дзырд цыд Знауыры лӕггӕдтӕ, чи йӕ зыдта, кӕимӕ куыста, уыдонӕн кӕддӕриддӕр исты зӕгъой, ахӕм ирд гоймаджы тыххӕй уый. Ӕцӕг патриот, кӕцы йӕ царды снывонд кодта йӕ раттӕг адӕмӕн ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн аккаг у, цӕмӕн ӕнустӕм йӕ номӕн кӕнӕм кад ӕмӕ цыт. Ацы къуыри 34 азы рацыд Гуырдзыстон нӕ адӕмӕн цы стыр фыдызнаджы ми сарӕзта, ууыл, Эреды трагедийыл. Миф фарастадӕн дыккӕгӕм азы Гуырдзыстоны неформалтӕ ӕрцахстой 25 бӕлццоны. Уыдоны ӕхсӕнӕй фӕхицӕн кодтой 12 лӕппуйы, ӕмӕ сӕ стыр хъизӕмӕрттыл рацӕуыны фӕстӕ баныгӕдтой удӕгасӕй. Абон дӕр ацы бынат ӕвӕццӕгӕн ризы сӕ тӕригъӕдӕй. Цӕмӕн, цы фӕрӕдыдысты, цы ракодтой, кӕй бахъыгдардтой? Никӕй ницы, иунӕг аххосаг ирӕттӕ кӕй уыдысты. 34 азы фӕстӕ дӕр ацы цауы дудгӕбонӕй Ирыстоны уды хъӕдгом нырма нӕ байгас. Зӕгъӕн ис, адӕймагад цы стырдӕр ӕвирхъау хъуыддӕгтӕ бавзӕрста, уыдонимӕ Эреды цау абарӕн нӕй. Ӕрвылаз 12 зынгхуыст ирон ингӕныл сӕркъулӕй ӕрлӕууынц нӕ адӕм. Дидинтӕ, веноктӕ свӕййынц нӕ ӕрхӕндӕг ӕмӕ рыстзӕрдӕты уаджы ӕвдисӕн. Ерецкая трагедия является одной из жуткой, страшнейшей, наверное, трагедий для Южной Осетии, для нашего народа. И очень важно, чтобы мы сохранили память об этих людях, чтобы мы приходили каждый год, чтили их память. Я считаю, что это важно, потому что это наша история. Это то, что болью отражается до сих пор. Вот невозможно быть равнодушным, когда приходишь сюда, когда приезжаешь на место Зарской трагедии. Наверное, это страшное, да, что могло произойти с нашим народом, но несмотря ни на что мы выжили. Сегодня мы имеем эту возможность прийти сюда и почтить память этих людей. Дунескӕнӕг тӕрхонгӕнӕг суӕд, зӕххыл бынат кӕмӕн нӕ фаг кӕны, ӕмӕ сырды цармы тыхтӕй фӕйнӕрдӕм чи лӕбуры, уыдонӕн.